Atu ka chimmi bia a rak ngaitu vialte nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Biahalnak atu hrawng a um lengmangmi a phi zeitin dah si lai tiah ka chim duhmi a si. An kan halmi keimah lawng si lo midang zong an chim lengmangmi cu atu i America le Iran an i doh hi vawleicung donghnak ralpi a thawk cang si maw ti a si. Le mah cucu biahal awk tlak zong si ko Bible ca chungah vawlei dongh lei ahcun ral nganpi a tho te lai ti a um ngai ko. Sihmanhsehlaw atu i America le Iran an i dohnak hi vawleicung a dih lainak ralpi a tho cang cu si lo tiah ka ruah. A hlan zongah Iraq le America an rak i do i vawleicung a dongh lai ralpi a si cang maw ti zong biahalnak a rak um cang. Cucaah vawleicung ah vai 1945 le kum nga Japan ral a um lio ah vawlei dong cang ko lai ee tiah biatak tein Khrihfami hna zong nih biatak tein an rak chim ka theih. Hla zong an rak phuah ka theih. Sihmanhsehlaw vawlei dong lo. Kum thong hnih le kum thum ah USA nih Iraq an doh. Vawlei dong lo. Atu zong ah Iran le America an i doh. Israel he vawlei donghnak si lo tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw zeicahdah an i doh ti cu sullam a um. Mah khakha vawlei donghnak kong he aa pehtlai rua lo tiah ka ruah. A sullam cu a ruang cu a ummi cu zeitin a si ti ahcun Israel le ve America nih Iraq, Iran an doh. Zeicahdah an doh ti ahcun a hram cu hrihhram zeitin a si ti ahcun Bawi Jesuh Khrih a chuah hnu AD 70 ah Rom cozah nih Israel mi Judah mi cu an cil an thah hna i an phun in tlau ti awk in ram ngei lo in an um. Ram khuazei hmanh ah a um lo. Khuazei hmanh ah ram an tuah kho lo. AD 70 in kum 1000 leng ram ngei lo an vakvai. Le cucaah 1948 ah vawleicung i nawlngeihnak vialte a ngeitu England le America le Russia nih mah hihi Judah mi hna hi zaangfak an si, ram tuahpiak ko hna u si tiah khua an rak khang. Zeicahtiah Judah mi cu England ram zong an tampi cu, Russia zong an tampi cu, America zong an tampi cu. Le cucaah cun kan lakah a ummi ram ngei lomi hna hi ram tuah piak hna u si an ti 1948 ah. Atu i Palestine ram i Israel ram timi khi 1948 ah May thla si rua ka ti an thok. Lama cucu Muslim le Arab nih an duh lo. Le cucaah cun 1948 an thokmi kha 1949 ahcun ram li ram nga nih Israel cu an tuk. Egypt, Jordan, Saudi Arabia, Syria, Lebanon, Iraq an i kom i Israel kha an tuk. Sihmanhsehlaw an tei lo. 49 an tuk, an tei lo. 56 an tuk, an tei lo. 63 an tuk, an tei lo. 73 tu vei ngam an tuk cang. Atu tiang an tei bal lo. Sihmanhsehlaw Muslim le Arab nih Israel ram cu a um ding hrimhrim khi lo seh ti an duh bak. Mah cuti Israel ram lo seh ti a duhtu lakah an hruaitu ṭha bik, a ṭhawn zong a ṭhawng bikmi cu atu Iran cu si. Le mah cu Iran nih cun 1940 ah si lo 1979 in Iran le America cu an i ral cang. Zeicah an i ral ti ahcun 1979 ah Iran ram ah cun Khomeini timi a chuak i an hruaitu nih America huatu si caah America embassy kha Iran ram khuapi a ummi American embassy kha an ting i an embassy chung i minung 66 kha an tlaih hna i thongtlak bantuk an chiah hna i kum khat leng ni 4 le ni 40 le ni li an hren hna. Mah khakha America an lung a fak bak. Cun mah kha ti khan nikhat hnu nikhat America le Iran kan ral peng i Iran nih American ralkap Marines 240 kha Lebanon an riahnak hotel pi bom in an puah i Iran nih an puah i veikhat thi ah Marine 240 an thi. Kha bantuk kha um peng. Nikum kum hmasa ah October ni 7 ah Israel ram Hamas pawl nih an ra tuk tikah American minung lawnglawng 24 an thi dakaw ma 44 ma an thi. Cu tluk cun America le Iran an i rem lo peng. Sihmanhsehlaw Iran nih a chim pengmi zeidah si ti ahcun Israel hi vawleicung map in ka phiat lai ti peng si. Mirang holh in cun I will wipe out Israel from the map of the world ti si. Le cucaah cun khatluk in Israel an huat caah America le Israel hawikom ṭha tuk an si caah Israel hrawh ding kha America nih duh lo. Cucaah Israel le America nih Iran hi dai tein um ding ah hi tluk in kan hua hlah seh tinak a pakhat. Cun Iran nih a thli tein nuclear bomb, atom bomb a tuah ti an zumh caah mah kha kha an let khan kho lo Israel le America nih. Cucaah cun a bik ti ahcun mah kha kha a ruang cu cu pahnih a si. Le mah kha ti an ti tikah khan Israel le America nih an target ngaingai cu nuclear bomb Iran nih tuah hlah seh ti sa bomb kan hrawh dih lai ti si. An hrawh dih le hrawh dih kho lo kan thei lo. An i timhmi cu mah cu cu si. Cun Iran nih America a huatnak ve ce ti dai sia ti ahcun America nih Israel cu a huhphenh peng caah America zong cang kho lo kan tuah ve hau Israel zong kan hrawh dih a hau ti kha an ṭannak ve si ve hoi. Le cucaah America Israel nih kan nih nih nuclear bomb kan tuah lo nain an kan tuk an sual tuk an ti ve. Cutluk i an i rem lonak kha a sau cang, an i tuk zong an mawh lo tiah ka ruah. Cu lengah cun America i a ruang nganpi pakhat zei a si hoi ti ahcun Iran he a sign lo nain vawleicung ah hin sipuazi le ralkap lei in a ṭhawng bik cu America a si. Sihmanhsehlaw Tuluk khi a ṭhangcho i atu sipuazi le ralkap lei in America a tluk ko lai ti an ruah. Le atu hnu kum 20 ahcun America he a lanh te lai ti an zumh. America tampi nih ma cu an zumh ve. Le cucaah cun an chim lo zongah American cozah nih an timi cu Tuluk hi zeiti tal in maw a ṭhawn lo dingah a hrihhram kan phelh a hau ti si. An chim lai lo, sinain an reason cu a sullam cu a hrihhram kan phelh a hau ti si caah Tuluk i herh bikmi zei a si ti ahcun gas le petrol anmah Tuluk ram ah khopkham in anmah za ding in an nei lo minung an tam tuk 1.3 billion an si minung an tam tuk le cucan mah kha kha khopkham ding ngeih ding petrol le gas ngeih ding ahcun hmun tampi nan lak hau mah kha an lak ding kha American si khawh chung in phiat piak a ti. Cucaah cun dakaw Venezuela America nih a va laknak si cu a sullam cu Venezuela le Tuluk kha hawikom ṭha bik ah kan cang cu. Venezuela petrol kha tampi vei nih Tuluk nih a lak. Mah kha kha America nih a phiat piak. Cun a pahnihnak cu Iran sin khin Tuluk nih tampi a lak hoi gas petrol cu. Tuluk a hmanmi 20% cu Iran sinin Tuluk nih a lak. Mah khakha America nih a phiat piak hoi. Le kha bantuk kha minung nih cozah nih an chim lo nain an thinlung chungah a um pengmi si. Cun a dang pakhat mi tampi nih kan ruah ṭheo lomi cu vawleicung ah hin khi canal timi ram pakhat le pakhat karlak ah rilipi a kal i a hme ṭung tinbaw tampi kal khawhnak si ṭung lo tinbaw pakhat pahnih lawnglawng a kal khawhnak canal kha a biapi tuk vawleicung sipuazi ah. Vawleicung hin pali a um cu bantuk cu. Pakhat cu Suez Canal, America nih a hawikom he Israel le Egypt he Suez Canal kha a thing khawh ding in aa zuam peng. A pahnihnak cu Panama Canal. Panama Canal kha Tuluk nih biatak tein influence a tuah i nifatin te tinbaw kalnak khi Tuluk nawl a ngei ngai cang cu. Mah khakha America nih a lak. A pathumnak cu Malacca Strait ti si. Singapore le Malaysia le Indonesia karlak i ti a kalmi khi. Mah khi khi America nih America nih a control tum herh peng a duh peng. Cucaah America nih Malaysia le Singapore le Indonesia kha hawikom ṭha bik ah tuah hna. Tuluk nih makha kal kha a zim ve. India nih a duh ve lo. Le cucaah cun Malacca Strait khi biatak tein Tuluk nih aa zuamnak cu a si. Kawlram hnan tlanglawng tuah duhnak vei Tuluk nih tlanglawng lam tuah duhnak cu Malacca Strait te kal loin a dang ten ka phiat lai te ka vei nih Tuluk nih Kawlram in kal aa tim, Pakistan in kal aa tim, Ceylon in Sri Lanka in kal aa tim. Tuluk nainganzi cu ma cu si cu biapi bik cu. Makhakha Malacca Strait kha America nih ting peng aa tim. A palinak cu India Iran ram a ummi Hormuz Strait timi khi Hormuz Strait cu a hmete tinbaw tampi kal kho lo. Iran nih a control zungzal. Atu nih atu America nih lak va si kho sehla lak a duh ngai lai. Le cucaah cun an i dohnak hi sullam tampi a ngei. Mirang holh cu very complicated a si. Sinain a hliah tlang te um ve ko. Israel ram a ṭanh. Nuclear bomb tuah hlah hna seh ti a duh America nih. Cun Strait, Hormuz Strait kha Iran nih control tuk hlah seh ti a duh caah an i dohnak si ko. Sihmanhsehlaw vawleicung donghnak ralpi si lo, vawleicung nainganzi a si. Mirang holh cun they call it geopolitics. Mah hi ka lak ahcun Tuluk a har lai, a fawi lai ti bantuk kan tuah dih ca kha bantuk i rian an ṭuannak kha si ko. Le cucaah cun nan thinphang hlah u, vawlei donghnak si lo. Hi bantuk ral cu kum khat zong kal ko, kum hnih zong kal ko, vawlei donghnak ralpi si lo ti kha ka chim duhmi si. Ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh.